Gott kvöld. Jón Ásgeir Jóhannesson, Kristín systir hans og Tryggvi Jónsson voru sakfelld í héraðsdómi Reykjavíkur í dag fyrir skattalagabrot. Refsingu þeirra var hins vegar frestað vegna tafa á rannsókn málsins og ákæruvaldið gagnrýnt fyrir málsmeðferðina. Hagstæðustu úrslitin næst sýknu, segir einn verjenda. Málið var höfðað fyrir tæpum 3 árum af hálfu saksóknara efnahagsbrota og snerist skattahluta Baugsmálsins svo kallaða sem hófst árið 2002. Þremenningunum var gefið að sök að hafa svikið undan skatti, vantalið og eða borið ábyrgð á ófullnægjandi skilagreinum í persónulegu viðskiptum sínum og viðskiptum Baugs, Gaums, eignarhaldsfélagi Baugs fjölskyldunar og annarra félaga á árunum 1998 til 2003. Meint skattalagabrot voru talin nema 20 milljóna króna. Fjölskipaður héraðsdómur sakfelldi þremenningana í dag í veigamestu ákæruatriðunum en frestaði refsingu þeirra og fellur hún alfarið niður haldi þeir skilorði í 1 ár. Dómurinn komst að þessari niðurstöðu þar sem ákærðu hafi ekki notið réttlátrar málsmeðferðar vegna óréttlætanlegra tafa á rannsókn málsins. Loks ber að líta til þess að skattayfirvöld hafi þegar lagt 25% álag á hækkun skattstofna hjá ákærðu. Þetta sem sagt skilorðsbundin frestun refsingar. Þetta ekki skilorðsbundin refsing. Það munurinn. Næst sýknu voru þetta hagstæðist úrslitin. Athygli vekur að í dómnum eru vinnubrögð ákæruvaldsins gagnrýnd. Ákærunni hafi fyllt þúsundir skjala sem ákæruvaldið hafi aðeins stuðst við að litlu leiti við sönnunarfærslu í málinu. Óþörf skjöl hafi ekki verið fjarlægð þegar ákæra var gefin út og það hafi valdið dómendum og verjendum umtalsverðri fyrirhöfn og töfum. Því skuli ríkissjóður greiða málsvarnarlaun sakborninga að hálfu eða tæpar 9 milljónir króna. Helgi Magnús Gunnarsson, saksóknari efnahagsbrota, vildi ekki tjá sig um málið í dag. Það nú líklegra ef að þessum máli verður áfrýjað sem að ég veit að sjálfsögðu ekkit þá nú líklegra að það yrði ákæruvaldið heldur en ákærðu sem að áfrýjuð. Það hefur ákæruvaldið vafalaust enga ákvörðun tekið, það hafa ákærðu enga ákvörðun tekið.